To spread the gospel. Saya as co-prophet, and you let your kindness go to our heart. Please teach us to love each other in Jesus' name. Amen. Amen. Scripture reading said to Isaiah 53, verse 5. Isaiah 53, verse 5. But he was pierced for our transgressions, he was crushed for our iniquities. The punishment that brought us peace was on him, and by his wounds we are healed. So you remember, it's about Omutata or Sokolai, some of us Sokolai. So you know that Wakuma, Gandhi, I have Kukunkan, I'm a holy man. So ayocela imali bekunkani amnike amboleke imali. So ke ngoku lo tata ke adafumana umsebenzi, amfumana umsebenzi aphangele adakwazi ukuphinda ayenze laa mali eyibolekile. So ke ngoku lixesha loba ahambe abuyele ayothini ayonika ukumkani nemali ebeyibolekile. So athathe laa mali ayisebenzileyo ayifake kwisek, siyazi isek, ayifake phaa imali nebeyenzile. Athathe ihashe lakhe, athathe nenja yakhe, ahambe ke ngoku abethe indlela, ahambe. So ke ngoku njengoba ehamba iweather kuyatshisa, siyazi xa kutshisayo njengoba ube weak quma ufuna ukwenza mix ne. So ke ahambe ke abona uba yawo uyatshayela ngowaphuma okay aphumle athathe inep. So lo tata ke ahamba akhangela umthi, afumane umthi alala, athathe laa sek le ibinemali ayisebenzise esemqamelelo. Ke alale lo tata avuke ke ngoku noko esemandleni. Njengoba ke ngoku eqokelela izinto zakhe ezibeke ehashini lakhe, ayilibale laa sek yemali le ebeyizele ebihambela yoyisa kukumkani, ayilibale. So ke ngoku inja iyabona yena uba hayibo lo tata nantsi imali uyayilibala apha, akhonkothe ingabe khonkotha akhonkotha hasana. Laa tata yena akayihoyanga, instead banesithi ayishula manja awumbameli yabo. So aqhubekeke lo tata ngendlela ayishiye laa mali. So ke ngoku njengoba ehamba le nja iyakhonkotha, iyakhonkotha imane imkhonkothela iluba neenyawo zeli hashi for uzamnike for i-attention yoba jonga uyibele laa mali phaa. So hayi ke lo tata ade adikwe because nale nja imholder back because kufuneke ahambile. Hayi aquba, you know what, ayidubula le nja, thatha umpu wakhe ayidubule. So njengoba ayidubulekile ke kule nja igazi lakhe lichitheke yabo zibe zii-droplets, but le nja ayikakasweleki. So yaquma le nja izawuthatha amandla ashekileyo akhe ahambe aye kulaa mali laa tata beyishiye phantsi kwalaa mthi, so that angabikho umntu ozayithatha ibe laa mali. Hayi ke laa tata ahambe ke ade afike kokumkani, afike njengoba efika ke ngoku ekhangela nantsi ibile mali le beyizeleyo, hayibo imali ayikho. Hayibo lo tata apeni ke ngoku abela hayibo ndizombhatala ngantoni ke ngoku, azame ke ngoku utracer back iziteps zakhe uba inoba le mali iwele okanye inoba uyilibele phi.
hayi ke njengoba ehamba ke because amkhangela le mali adibane nezi-droplets zegazi zalanja. Nawe uyayicinga ke ukuba ke ngokulanja umzimba wayo uphi because uyidubulile wahamba rosi. So ke ngoku alandele ke ngokwezi droplets zegazi ade ayifumane nantsi inja phaa kulafti ne xa yafika ke ngoku hayi botshini nantsi le nja iswelekile phezu kwalaa ngxowa yemali. So laa nje isweleke izama ukhusela laa mali kalaa tata. So ke ngoku nobe nibani ithetha izinja eziswelekayo yonke loo nto. So elaa gazi ne elalanje lisibonisa okanye lisimboliza igazi uThixo owalichitha on Calvary across ne. So even after lo tata wayidubula le nja ne, inja still ikwazile ukumthanda, yabonisa uthando lwakhe, yahamba yathatha amandla ashiyekileyo, yahamba yayokhusela imali kalaa tata ne. So uThixo ke naye kunjalo ukuthi even though asimameli, sometimes asifuna umamela ukuthini, sometimes singamthandi, yena usasithanda and soloko usilindele ne. So ivesi le beqale ngayo iyasikhuthaza ukuba kufuneke sirelaye on ubawo ne, for sirelaye on uThixo asikhusele ne. Ibonisa ne-faith, that i-faith ukholo lwethu kuYesu lingasinceda kakhulu. So ngubani ke ngoku ozasivalela ngothandaza? God forgive us our blessing, God forgive us our Holy Spirit, God forgive us our errors, and God forgive us our Holy Spirit, and God forgive us for everybody, and God